Jumpa lagi bersama saya Hendrik dari Indo Brickfield. Saya Sobat Iwan dan Kenji. Kali ini saya tampil dengan set seri kreator nomor 31109 Typewriter with Flowers. Nah, alternatif bikin mesin tik ini dengan bunga-bunga adalah alat musik. Alat musik seperti keyboard yang ada pegangannya, dan ini menarik nih. Ada notes, ada pulpen, dan juga pot bunga kecil. Seri ini menarik untuk jadi hiasan meja, ya, sehingga mejanya jadi tempat kita bekerja, jadi juga ada hiburannya, ya. Bisa dimiliki oleh ya mungkin Evo yang penggemar Lego yang dewasa, untuk di tempat kerja ditaruh di desknya, atau untuk juga pelajar, ya, pelajar penyuka musik. Ini menarik sekali. Terus warnanya juga menawan buat remaja putri, ya, warna pink, dan bunga-bunga juga cantik, ada bunga biru dan kuning. Oke, saya akan mulai membangun yang set utamanya yang dengan 303 pieces. Kita mulai review set 31109 mesin tik kecil ini yang mungil, ya. Ini ada kertas, ya, dimana stikernya ada 3 tulisan, ya. Tulisannya once upon a time, pada suatu kala, dan yang kedua every big idea starts small, setiap ide besar dimulai dari yang kecil, dan yang ketiga seperti kata-kata puisi nih, to rebuild or not to rebuild. Nah, menarik. Di mesin tik ini warnanya pink, ada tampilan toolsnya, bisa bergerak-bergerak sedikit, goyang-goyang dikit, ya, saat ditekan. Cuman tulisan QWERTY-nya tidak terlihat, ya. Terus ada bunga-bunga nih, bunganya menarik, bunga berwarna biru, warna pink, dan warna kuning. Nah, di bagian belakang mesin tik ada ini, ada tuas yang bisa digerakkan naik ke atas ke bawah, terus bisa diputar untuk memasukkan kertas, dan bisa bergerak seperti sedang diketiknya. Jadi dia bergerak ke kiri ke kanan. Nah, set ini mengingatkan kita pada set Lego Ideas mesin tik warna hijau. Ini Indo Brickfield punya set ini, ya, berwarna hijau, menarik, ya. Nah, ini yang tadi sebelah QWERTY-nya jelas, ya, teman-teman bisa lihat semua. Jika dipencet, toolsnya bisa naik, ya. Nah, bisa naik. Terus ada pita yang kalau kita menggunakan mesin tik memang ada pita yang harus dipasang, ya, dia bergerak dari kiri ke kanan. Nah, terus ada ini juga nih, bagian belakang. Nah, mesin tik ini jelas ini yang seperti tampilan mesin tik asli, dan ini lebih bentuk mini, ya. Jadi set Lego Creator menambah lengkap dan menambah seru koleksi Anda, gitu loh. Jadi kalau tipe yang untuk hiasan meja boleh punya ini, ya. Tapi kalau yang mau dipajang lebih kelihatan antik, ini yang Lego Ideas, ya. Jadi Lego Creator bentuk mini dari Lego Ideas dengan warna yang menarik dan tampilan bunga. Sekian review saya. Bagaimana pendapat teman-teman penggemar Lego Indonesia?
ya terhadap koleksi No Brickfield yang bakal rilis Januari 2025. Jika ada tanggapan, komentar silakan ya. Tapi jangan lupa subscribe, like, dan bunyikan lonceng ya. Oke, sampai ketemu di video berikutnya. Bye-bye.